Fundeka kanje wandanduluka ngezwi elikhulu. uYesu wathi bawo ndiwunikela ezandleni zakho umoya wami. Uthe ekube etshilo waphuma umoya akalibazisa. Ngamanye amagama uYesu wafa ngoba bambethile aze bembetha. Lithi iBhayibhile baze bambhunga bambethelele emnqamlezweni. Elithi iBhayibhile endilifundayo esandleni sokunene sikaYehova kukhona igunya lokunqoba. Lithi iBhayibhile uYesu Kristu ubonise liwani lathi malimhlabe ephangweni labona. Ngamanye amagama bebembetha bathi even though bembetha bayaphila. Lithi namemesitsho lithi this one, this is the Son of God. Ebazalwane lithi this one, this is the Son of God. Uphiliswa Thank wafika kawakubele ebasikelela abantwana bakho wathi wena mntana wokubele uzobethwa zinjalo, uzojikelwa ngabafowenu, uzobethwa lihlabathi, uzojikelwa ngabantu bobonqaba. Mntana wokubele uzokhala wathi ukugqibela uzohleka, uzawuhleka wagqitha naba bebehleka. Ekugqibeleni uzophangela isali ayinawukubethwa apekuphileni uzowonga le-fortune ayeke baphangele owonke umsebenzi upermanent ayeke bapheza imoto eyakhe imoto ilethile bayeke batshate owakhe umtshato uyeza. Uthi iBhayibhile ngesikhathi bethu wangqingqiza ihlangono